Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib tsoom mloog sawv daws tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov ua niam ua txiv thiab cov me tub me nyuam nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Raws li qhov clip video nej tab tom pom ntawm no ces kuj yog uas txog ntawm cov neeg phem tau txhom me nyuam yaus na. Tau txhom me nyuam yaus ces lawv kuj tau ntes tau tus tub sab ntawd. Es muaj tseeb muaj cuav li cas los peb mus mloog raws li daim clip video no tas tom qab ntawd peb mam rov qab los tham pem txuas ntxiv mus. Lawv xov xwm kub heev li os, nyob rau hnub no thaum sawv ntxov lawv tau ntes ib tug tub sab uas nag hmo nws tau ntes ib tug me nyuam yaus uas coj mus zais rau hauv lub tsheb na, ces lawv mus pom tau ces lawv thiaj muab tau tus me ntxhais los lawm, ces hnub no lawv thiaj li mus txhom tus tub sab no na. Tus tub sab no ces nws yog ib tug nplog, nws yog ib tug poj mab na, ces lawv thiaj coj los rau ntawm tsev no ces lawv tseem khoob khuab saib yuav ua li cas thiab. Tus tub sab no los muab ntaus sab kawg thiab na, tus tub sab no na. Nej yuav tsum tau saib nej tej me tub me nyuam kom zoo zoo, tsis txhob cia mus da dej qhov twg los ib leeg na. Ntshai heev li os, lub sij hawm tam sim no lawv ntes me nyuam yaus coj mus, xyov tes coj mus ua dab tsi na, coj mus phais tsib phais raum los tsis paub li no. Nej yuav tsum tau ceev faj os, ceev faj nej tej me tub me nyuam uas tsis paub dab tsi mus kawm ntawv kawm ntawv los ib leeg. Nej yuav tsum tau ceev faj tiag tiag li na qhov no na. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, raws li qhov video kuv muab tso rau nej saib nej pom ua ntej ntawd no ces kuj yog tuaj ntawm peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no, peb kuj pom tau tias tau ib ob thib dhau los no cov xov xwm hais txog ntawm cov xwm txheej uas cov tub sab los yog neeg phem ntawd tau tuaj txhom me tub me nyuam los tau tuaj txhom cov me nyuam yaus nyob rau ntawm tsev kawm ntawv nyob rau sab Loob Xas nrad los kuj pom, nyob rau sab Luam Hmoob Npas los kuj pom, nyob rau sab Nab Qhov Loos Cas nrad los kuj pom cov xov xwm no ua ntu zus los thiab. Yog li ntawd, daim clip video no ces kuj yog tias cov uas am naj kas pab khoom npab lawv koom lom npab ntawd lawv tau mus txhom tau tus niam Mab Daum no uas yog tus neeg phem uas tau mus ntes lawv ib tug me nyuam no na, tau mus ntes lawv ib tug me nyuam ces lawv kuj muab txhom tau coj los rau tom tswv zej tswv zos lawv coj los nyob rau ntawm qhov chaw uas lawv coj mus tua ceev cia. Ces qhov no ces kuj yog ib qho xwm txheej uas tshwm sim nyob rau ntawm lub yeej ceeb tam sim no hais txog ntawm cov xwm txheej cov neeg phem uas phab nyab nyam los xuam ua kaj los muab nej tej tub los muab nej tej me tub me nyuam ntawd txhom coj mus muag los txhom coj mus phais ub phais no raws li lawv lub paub maim lawv xav tau na. Xws li coj mus phais yuav qhov muag lauj, phais yuav raum yuav tej me ntsws tej me siab hauv coj mus rau tus neeg uas raug ntiav ntawd tuaj, uas los yog tus neeg ntiav lawv tuaj ntawd no tsoom phooj ywg sawv daws na. Qhov no mas yog ib qho rhiab siab kawg nkaus nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no kuj pom tau tias nyob rau lub yeej ceeb tam sim no hais txog ntawm tej xwm txheej uas cov neeg phem no tau tuaj txhom me nyuam yaus no mas li kuv hais ntawd yeej muaj ua ntu zus los tau los ib ob thim no. Mas nyob rau saum lub neej tiag lawv kuj pom lawm, nyob rau sab Loob Xas nrad lawv kuj pom tau tias ib tug me nyuam yaus tau mus kawm ntawv ces kuj tau muab lub tsheb tub, tau muab lub tsheb tub no tau caum tus me nyuam ntawd ces tus me nyuam ntawd nws ho paub tham los paub txog tias ub tam sim no ces cov neeg phem no tab tom ntes kuv ces nws thiaj tau khiav li qhov clip video uas kuv twb muab tso ua ntej ntawd ib zaug rau peb pom lawm na. Ces nyob rau daim clip no ces kuj yog hais tias lawv kuj txhom tau tus neeg phem ntawd tej zaum mas tus neeg phem no kuj yog nrog pab keeb los khwv qhai no ntes cov me nyuam yaus coj mus muag thiab na. Mas qhov no yeej pom tau tias yog ib qho uas phom sij heev rau cov niam cov txiv tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov kwv tij Hmoob na. Pom tau tias nyob rau lub yeej ceeb tam sim no nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no ces tab tom poob mus txog rau lub nyam ntuj qhua na. Nplooj ntsis qos ntoo los tab tom hlav na, nplooj yas pha las los tab tom hlav no na, ho txhua tsav txhua yam los lawv tab tom pib hlawv teb zom zaws lawm ces maj maj mus cog qoob cog loo ces qee leej khub niam txiv nyob pem vaj pem tsev ces tus loj ces tseem muaj rau xya xyoo xwb ces nyob rau sab teb chaws Nplog no ces me nyuam tuab tuab thiab lauj na. Ib tug 6 xyoo, ib tug 4 xyoo, ib tug twb 2 xyoo lawm, yog li ntawd niam mus teb los niam ev ib tug mos mos ab thiab na. Ces zoo li no ces thiaj li yuav muaj ua kaj rau cov neeg phem no tuaj ntes nej cov me nyuam. Qhov no nej ua niam ua txiv nyob tom vaj tom tsev nyob rau ntawm lub neej tiag tiag nej yuav tau mus xyuam xim txog qhov no thiab nej yuav tsum ras mus txog qhov no. Ces yog nej tej me tub me nyuam nyob tom vaj tom tsev xwb es tsis muaj ib tug laus tsis muaj ib tug uas tseem ceeb nthe, nej mus pw teb txog ib ob hmo nej los txog ces qee npam nej cov me nyuam no yuav muaj kev phom sij txog ntawm cov neeg phem no yuav xuas ua kaj los ntes thiab. Mas qhov no yeej pom tau tias rhiab siab kawg nkaus tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Yog thaum yus mus liaj mus teb lawm yus rov qab los txog me tub me nyuam tseem nyob txhij vog no ces qhov ntawd yus kuj yog ib qho hais na. Tab sis yog tias yus mus liaj mus teb los hnov xov hais tias yog koj tus me tub los yog tus me ntxhais no tsis pom tau ib ob hnub no lawm, xav tias nrog neb mus teb, xav nrog neb mus pw teb lawm, tab sis cia tsis pom lawm no ces kuv hais rau nej tias nyob rau lub sij hawm tam sim no muaj keeb, muaj cov khawv qhais ntes me nyuam no mas txaus ntshai heev na, txaus ntshai heev ces yog poob rau leej twg tsev neeg los poob rau leej twg uas nim no khuj niam txiv lawm ces yeej pom tau tias yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus thiab. Es thiaj muab tham rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsev neeg nyob rau nram nroog pem roob los yog qhov twg tib yam nkaus li nej tau ras txog qhov no, ceev faj txog qhov no. Nej yuav mus liaj mus teb, nej mus dab tsi los nej yuav tsum muaj lawv tias hab pab kas tias nej cov me nyuam ntawd yuav tsum muaj tus zov na, los yog tias yuav tsum muaj tus saib xyuas kom zoo mus rau ib qho uas tseem ceeb lawm nej mam mus liaj mus teb, los yog tias nej yuav mus dab tsi los kav liam na, nej yuav tsum saib zoo tsoom phooj ywg sawv daws. Vim rau qhov tias peb yeej paub zoo tias cov xov xwm thiab cov xwm txheej no tshwm sim los ua ntu zus no lawv yeej muab hais ncha lug nyob rau saum ntuj online lawm, mus rau tom cov uas Facebook khoom uas Pov Kos Xos los lawv lais ngas los hais tias keeb ntes me nyuam yaus no lawv yeej qhau pes thas kas nyob rau tod thiab no mas yeej yuav tsum muaj tseeb lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Es qhov no ces yog ib qho xwm txheej uas tshwm sim nyob rau lub yeej ceeb tam sim no. Kuj tsis paub hais tias tseem tshuav nyob rau ces kaum ntuj twg na, ntseeg tau hais tias yog muaj npaum li no mas nyob rau txhua txhua lub nroog na, nyob rau txhua txhua lub nroog, nyob rau txhua txhua ces kaum tsev kaum rooj nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog no yuav tsum muaj ntau pab ntau pawg. Cov neeg phem no yuav tsum nyas ntshis na, thiab lawv yuav tsum nrhiav txhua txoj hau kev ntes kom tau cov me nyuam yaus no xwb no na. Mas nej cov ua niam ua txiv tsis txhob ua pob ntseg hnyav na, yuav tsum tau ua pob ntseg sib thiab yuav tau ua siab sib thiab, tsis txhob muab txoj kev maj maj mus cog qos lauj, tsis txhob muab txoj kev maj maj mus ziab qos, tsis txhob muab txoj kev maj maj yuav rov qab mus cheb yas pha las, tsis txhob muab txoj kev maj maj tias ub tam sim no lawv hlawv teb tas lawm tab tom zoo zoo uas them teb ua ua no nej mus them teb nej tsis nco qab nco txog nej tej me tub me nyuam ces thaum muaj kev phom sij tuaj ces yuav tsis muaj leej twg pab tau yus na. Kom nej nco ntsoov hais tias yog yus tus me nyuam uas ploj kiag lawm ces nyob rau peb sab teb chaws Los Tsuas ces laj nrhiav tau na, laj nrhiav tau. Peb tsis zoo ib yam nyob rau neeg txawv teb chaws, txhua txhua txoj kev yuav muaj cov koob voos cos pib los lawv yuav muaj GPS ntawd tuav kom tau zoo zoo ib yam nyob rau sab Amelikas sab tid. Peb teb chaws no ces yog koj tus me nyuam no pawv kiag hnub no lawm ces txoj kev koj rov qab los nrhiav rau koj tus me nyuam rov qab los ces 0.001% lawm xwb, es thiaj rov qab tau koj tus me nyuam rov qab los na. Mas nej cov me nyuam cov tseem ceeb tshaj plaws yog cov nyob rau hnub nyoog li 2 xyoos 3 xyoos mus txog rau ntawm 7 8 xyoo uas tab tom nyob rau xuas uas nws tsis paub dab tsi uas nqhis nqhis qhob noom lauj na, los yog tias ntshaw ntshaw tsheb tsav lauj, ntshaw ntshaw tej lub me nyuam tsheb thij me me lauj, los ntshaw ntshaw tej me pob qhob noom noj, ntshaw ntshaw tej me khoom siv ntawd, cov neeg no lawv muab tuaj ntawm hub npej no kuj muaj na. Los noj caj qhov no ces lawv kuj yuav siv cov tshuaj khe mis li qhov peb saib nyob rau Facebook nyob YouTube hais tias lawv nqa tej tshuaj ntawd tuaj yoj yoj rau lub ntsej muag xwb ces yus cia li maus yus cia li xab lob lawm, ces lawv cia muab yus tsaws rau tsheb mus lawm xwb. Ces li kuv hais ntawd peb lub teb chaws no ces tsis muaj ib lub koob voos cos piv, tsis muaj ib qho dab yuav kuaj kom lab iaj li na. Tej tas npluaj zaum pem tej los lawv tsuas yog nim no tav cov tsheb loj, tav cov tsheb loj phwm tias phwm nyiaj thiab xwb ne, puas yog tsoom phooj ywg sawv daws na? Li ntawd lawv yeej tsis kuaj tus neeg li thiab. Ces yog nej tus me nyuam no tseem ib lub tsheb tub uas daim paib tseem zoo nkauj tsawv thauj lawm thiab ces lawv twb tsis kuaj thiab. Twb mus txog Suav teb tas los ntshe me nyuam lawv twb coj mus phais ua quav, coj mus phua me paj hlwb phua raum phua ub tau no tas los ntshe twb tsis paub. Qhov no qhov tseem ceeb tsoom phooj ywg sawv daws na, mas tseem ceeb tshaj plaws nej pes hum pes tas ne, nej cov ua niam ua txiv nyob rau ntawm nej zej lub zos cov am naj kas pab khoom npab nej yuav tsum pes hum pes tas. Yog tias muaj ib qho xwm txheej tshwm sim txawv los yog muaj tej pab neeg txawv tuaj txawv ntsej muag tuaj, los yog koj pom tej lub tsheb tuaj txawv koj tsum lais ngas rau pos kos xos npab, los yog lais ngas rau am naj kas pab khoom npab kom lawv khaj vais lawv mus nug saib tuaj dab tsi. Yuav tau cuv paib tsheb, yuav tau cuv tej ub no cia, phwm tias poob kas, yog thaum muaj npa has lawm thiaj tshawb fawb tau lub tsheb thiab tus neeg ntawd los dam nws raws khab lis no. Qhov no qhov tseeb toom thiab kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau qab teb qaum teb ceev faj txog qhov no. Yuav tsum muaj xab tib txog ntawm txoj kev ua neej nyob rau lub yeej theeb tam sim no. Txhua txhua vib nas this txhua txhua lub sij hawm muaj kev phom sij tag nrho, thiaj muab hais coj mus rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Nej cov nyob rau yav toj siab los yuav tau txhob ua pob ntseg, nyas ua pob ntseg sib sib thiab na. Pes hum pes tas ua ke, cov nyob rau nram nroog los tsis txhob mus ua muas maus rau yas xej tib, tsis txhob muas maus mus rau tej nej tej mus ua hauj lwm uas muag khoom muag ub muag no dhau tsis nco qab saib tej me nyuam thiab no na. Qhov no yog ib qho tseem ceeb thiab. Ho txuas ntxiv mus no ces kuj yog nej tej me tub me nyuam nej faj mus rau tom hoo hias ab nub npas rau es kab xuas loj lab los tib yam nkaus na. Qhov no nej tau ceev faj thiab. Ceev faj li cas thaum nej mus xa nej xa kom txog chaw, nej mus tos nej yuav tsum mus tos kom txog chaw na, vim rau qhov tias tam sim no lawv yuav xaws ua kaj hais tias, Ub, lub tsev kawm zoo li no ces me nyuam zoo li no li no ces qee npaim lawv yuav pom tua li cas tuaj ua txuj tuaj tos leej tus me nyuam ces coj mus lawm. Qhov no txaus rhiab kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws na, qhov no yuav tsum muaj xab tib na. Muaj xab tib, dua xab phob yog cov nyob rau nroog uas nej maj maj nej muab nej tej me tub me nyuam coj mus faj rau tom tej me tsev kawm ntawv thuam pais es kab xus los lab los kuj tib yam nkaus. Qhov no ces muab hais nyob nyob li no rau ib tsoom niam txiv neej tsa xwb, vam thiab cia siab tias nej hnov nej pom uas qhov clip video thiab tsab video no lawm nej yuav tau muaj xab tib thiab yuav tau ras txog ntawm lub neej tiag na, thiab tsis muaj kev phom sij txog ntawm nej tej tub me nyuam, thiab tsis muaj kev phom sij txog ntawm nej lub neej los yog nej lub qhov khuas na. Tham li no xwb peb mam sib ntsib dua.